Xtanchaq xxikik chi junajwa xuril xsa' ut xwab'i resil li echkab'al xe'xye naq naq sumlaak re xko' laa'in b'atya. Jo'wa xwe rilb'al. Us aka. Wa' li wankex arin. Junxilaj chiru naq tqab'aanu li k'anjel a'in. Wi wank junaq eere taaraj aatinak re naq ink'a' chi'uxmanq li k'anjel a'in, chi aatinaq anaqwan malaj arin xwulak chixjunil. Yo chi yaab'ak jun ch'ina al sa' li okeb'aal. Ut sa' li tijleb'aal ochoch yo jun sumlaak. Ut jun li ixq yo chi kamk sa' xmuheb'aal. A'an lix na' li ch'ina al li taayaab'aq. El gallo del pueblo. Li ch'ina al xkoxsik'b'al chaq lix yuwa'. Li ra sa' xch'ool kixkanab' lix na' xjunes. Ut naq xwulak chire li tijleb'aal ochoch, ril lix yuwa' a'an yo chi sumlaak. Chi maak'a' li xaab' xkorumb'aq sa' li wiq'leb'aal. Chi ra sa' xch'ool xye re laj k'amol b'e, b'aanu usilal masumoq li winq a'an. A'an lin yuwa' ut lin na' kamk re sa' ochoch. A'an a'in jun li seeraq' chirix laj ch'ina si' ut lix na' xe'kanab'aak sa' rahilal. Ut laj k'anjel xpatz' re li winq a'an, ye we k'a'ru li yo chi k'ulmank. Wapay, ti naq ya ch'ina alan. Relik chi yaal ink'a' ninnaw ru. Eb' li komon sachsokeb' xch'ool xe'kanaak. Li ch'ina al q'axal kaw lix yaab'. Sa' li okeb'aal yo chi yot'e'k. Anaq ink'a' xe'xpaab' k'a'ru kixye. Li ch'ina al ink'a' naxnaw naq xkam lix na'. Yo chi rilb'al lix yuwa' rochb'een li ixq. Chi kaw lix yaab' xe'rab'i lix yuwa'. At lin yuwa' li ajaw tuyuq qamaak.